түтөкүнүнөн күндүү көрөөтчүлөр сахам сернолуктоктору айылгабыт ситени силегилен күйгүнөн челген турар кемигер бүгүн бихиги аяр бөлөкпүт камагатты сиргер үлелиир ол курдук жежен үүнерийтинен жарыктанар Сергей Георгиевич Кривошапкин кахайсыбатыгар ылжытыыбыт Сергей Георгиевич үтөкүнүнөн отен бен биолог делях кихи быхытынан бу үнеини ааган билен көрөн жер кихидин бен кахайсыбан туунан тоодасы Потом бы его жаденен юнерен икса жарктам упыт был тохсус саймыт салае тан кенгетен ебит ара сорттары олардан турбутан да көрөбүт был нар би сордолот тубут сайнан дрестени оннатан былгы тохпут санавыт багавыт буламыт тох үнүнү ылыжыс бекеге үнүн Чебу билигин оттон быйылгы үнүгүн куттай билсиякка. Бу теплицаларга алып дагатыбыт. Тоо жерген теплицага быдан ордуктук сайдар, быдан ордуктук үнер. Тахтын кытта тайдан кордокка сайдыта быдан ордук. Вот бу бала теплицага Сан Андрес олорор. Аны гымын хаңатырлар дуупут. Билген бу Хоютук Свекеленерес, Антон Хоютук Анбирида Карьера. Вот был ремонтарный сорт, Олин Садита Арида Бетан, то есть Барахайдан, Антон Анбира Барахайдан. Бир Уктан Тюхенелы Хасаби? Бир Уктан Холовара Бакелерига, Ортотугар, Кордахпадне, был Сан Андреас Бириме, Тюрдюн Свекелех, Субетча, Кюхотоннах, Бессетте, Кюхотоннах, Булан, Олорор Булуга. Там был Хомуяган, он там юнит Олорор Буладикини. Хомуябут, кене ремонтарный сорт, еще и дередин, тохтовакко, астарын бере туралла. Кене волдана, бу урат атын джаген, урат таджен ас берер, то есть веккилир, туга юнюгехе тохтовакко, юескюр олин ремонтарный ден аттанар. Онан кене тохтовакко Себеккелир, онтон ахын берер, оннатон сайдан латын истаган айы аха элбен койдын ер. Он аха бедын болын ер. Отон қандық ұйттан ахын құтан барары? Осайдан бастықы отоннору нехелек ұйығын сағана амса еққа хап, улус ұйығын хағана көтчақты әтші біт, онтон корат ұйығын хағана қаралан уже құмылдар қамын ашылар. Онтон бу ремонтарный дар тох өлгөмдүк берелдер бу жаһанган эрелер. Тен кас сорт кадалы олорда жыбыкыны кас көрүнгө дылы. Бетте офсайнан буга колуян 6 тон такка сорду туркудан көрдү бүт. Ага арастыра кала сайынгы сорттары ремонтарный дары. Онтон бу Сан Андрестен сортка токтотубут. Онда быйыл барты күчүн Сан Андрес сорттур. Тача быйыл үйүнү кайдагы. Был юни учуге, хотя тох ары бытарбы курдук. Саскот тугар саймы сакали тугар борбы тымны курдук ата, антон бытара курдук ата. Антон атын тыл сылыда кета нега дока бейдгу бут ары хойтанер курдук. Көрүүтө истейте кайдага бити? Көрүүтө истейте жаданга тону улахан түбүнгү күнтө курдук улахан туга хо курдук. Устуга Олорда бут бу тамактата сети менен уу беребит. Билеметигер бастыгы билеме сүрдө албак себекке таккар ону үргүбүт. Чоныкине ортук сайдар, ордук үйнер, оннатан бытыктарын быйабыз, билем бул бытыгын быйжат кемит. Тиге албак таккар. Бу 9 жыл тукараттан опытырда кыттаганы же. Атта син опытырды курдук. Бу жерден үйнер дитигер Сюрин туга условия это я кахаб туа. Расада то еще и было надо. Олин расадам беге Европа еще и потом тар тангалая агалабут, багалах тар катар хатабут. Но не доме тельгая, тельгная, дуб не валдар. Неделя хас тухму яды? Икли үстү күн өрүрү хуму яккасы. Ханаттан саңа отон ситетер болады. Мен холобра олох буспут отон буга хумер булакка күнөрү эле хум жокко. Саңатта хаңа отонбуз буга сите кыдара туралы.
Бәхә болдар түнір білеті, оның құмияшылы кірім бар бұттыра, бүгін қығыл отыны болар. Аргетеде қос болы. Оғын бар хем беріттім бұл қытаран әр отыны бағылар. Бұл отыны, бұл отыны маңқай бұт, қатары болларына қытар бұтан қағылыға. Қоры шебетке ортыта бұл атын әрер. Тұқтан улам отонға құбылген бар еға. Бұл күйі құтын бөш жол аты еға. Күхіндері үйіндерер бағыла құты? Күхіндері үйіндерен ұты боробалы жеппіт 15 лаққа. Үйіндер оныннаттан күстір, күстатар нема бұғытынан үйіндер еққа сөбәбіттен түмі қоңызды ұппыт. Онтон осынан бұл үйінәйіне күхін туаққа теплесі әкелдер дақпетіне кені бұл білігін күхінгітігер қолы бұра себеккелен тұра себеккелеттен бардыттан отон беріп. Онына қолы бұра күйоқ отонна ақтұры бұла, күйоқ отонны барды, сетен кітаран еңі бардын сеқпірінсі. Тоғы дедерген қар түйініне мантығып боланы сүй себеккелі ақ болынсы, біліме күйоқ те отыны бардын шекпетін шеп. Онын боланды саңа жылға жері, ора орын ағыр, әрге саңа жылға жері отын бар болады. Отын бұл ұйылғы үйінер, дәженіне ағыр, амтанаген қайдағай? Отын амтанлара майғынны ғар соғыс, жон үйіне дейілдер, ол ең табиғи ақалы қылғыр дәжен жән атты бұд, оны ұлын алылар, нұтчалғыта төземлені кәден. Оны жон тұғақ үкшілер әттен бұл айылға дәженіне майғынны ғыр біттейілдер. Оны отыны ұратыты ден бөдің, сақырын састабы бұдан әліп үттік, оның ұрдық министр құрдық. Оны отын сұты ғымарамия бар, оның тоқтығаны. Отын үшуге, білден тұрар тайылға бұд кені дірген атын ұттақ, оға хас бұдыпты тұн, сен кәліп әді білден тұрар ұрдық бәу болады. Ол ғыны маратта бұдағаны жәжен. Ұлықынның көмі қалсы бат, бәйтін тұқтақ, бәйті тұғынан ұттақ, бәйті тұғынан амтаннақ, бәйті тұғынан ұнық менегес. Қас теплицаға үйіндерін тұрағына білген? Білген тұп бүрілі теплица біт 2, сылын айы теплица бітен әбе қатығы біт, тоғы дейтерген теплицаға хем бүйттен ұрдық үйінер, тұн үлеті әлбақ теплица Саңа үйінерәтшілерге әттен аңбастадан тұран біреметігер. Әрді болбаққары олардыр біреме кәлдіғіне қолыбыра теплесе олардыр болақпын олады мұсыстар бүтіде болын сөп, ғымайын саңатығар, арасадылы бұд оларды бұд. Онта тағырджа олардыр болақпытына. Тағырджа оларды біреме кәлбетін кәне қолыбыра сақайырған тұғыт болағына ғымайын бүтіде қоғыс болар. Ол біреме әсер ере, тағыджалар доқы сөп, ол біреме саңа расадыны ұлан оларды бұд бұдан ұрдық. Бұдшаны кені күйіске хайдар, оны кені шөйдік үйінер. Түргім үйін-үйіні ұларға қайдақ көрі өққа істияққа сүріне тоққадыр? Расадытығар, насағам белі. Төйтірген расадытты сүрді әлбақ тұтылықтақ, білген Россия бұд ұстын интернет сайдан сүрді әлбақ тұқатылынақ расады. Үшей питомниктар Европа балылар, қолыбыра сертификация өттінілігі, авторскай бұрап өттінілігі, қолыбыра кені оның бұл барды омықтар сорттары, бұл промышлены сорттар дені, күйіске үрдік үйіні бері сорттар, промышлены сорттар дені болалар. Оның болағына бұл балар онтын әрек әлдіқтеріне веғе күйіске үйінер кеқтақты. Той әтерген бұл тұғақ Күлтіңдай болан сүрдәк үрдік селекция тағымығар тұрар болан бәт түргені күджар. Ол үйін болағына тұғақ сібейхеттен сібейхейі қанаттың саңа сұрдықтары бейгі оныннатың арасадың сасайы ағала тұрар бұд. Ағала бұд бейгі түетті, бейісті, неделі айы дебі күрдік. Оның кем қаған олардар білемета келді, олынна сібейхе арасадыңылан олардыққа үші дүмінер. Бұл тамақтатар сетем бәт үшедік ұны құтар. Кені бейді таммағынан қолар теплесе ол түгеға болуын, теплесе бәтірі әтті болуын, атын теплесе болуын. Бір кем тамақтар жөрі.
мана бу таммалан таммалан халура икки үз час таммалатагана беддиринник бир күчага да батрастакана баратын бетүшүдүк өтүн сигиддүү болар. Оону сигиддини бир кандык таганы ниманнан лейкандан да болгон шлангандан да болгон кайдакта кутан бут оону ситишпетпит. Бияк оону кутун сөп бу таммактатар ситим. Оондон бир үчүгө деген беткерки насос сүйлөйт. Бияк колобура жон үшүн тарбеттер туох уручу жок тең караки насос сүйлөйтөр. Оны бияк хайсты бутун бардан качыат. Тоолеттер таммактатар сетимден кутар болха бет агая ху барар. Оонун балланаттон бет агая электричество барар баллады. Олем баллана туох сүддә табыгастак. Оны бу эрапиер кутабыт. Эрапиер керде бу куранах сысатымет. Оны меш ойда. Үшөдүк каңнар түш тактарына мультиплисенин котор боллактарына себепкете хайыр карары. Ол себепкеттен туох отон күппеппит. Онтон көгөрөнөр отон күөк отон туохта болбат. Олор сителлер анан тана хама койтамыт беге туох алтынчы сүппетке комментар дагбыт. Аны теписе бетегер тумый батын жана хак турулуппут. Бигилтен бедаха аны консеп. Эвтер жылбы турам беддана. Чебу дежен көрүңүттен өз сатын канды көрүңү үйүндөр агаты. Бир осенин бу отоннок астак үнөйлери үйүндөрө хатыбыт. Анан баллана бу колубура ремонтатный малина дени былырын агалдуупут. Түркөтөн көрө жабыт. Кени уратата деген аты малина тоораттылары деген кени быйыл үйүнөн таккыбыт үнүгө эгер оннахан бери. Анан баллана күхүн үнүгөстөрүн бартын быханка бебит. Сүрүдөр токта калбат ача кени үгөрдылар сок болалар, токта бортулачылар. Муну кыстырыгар ордук жана атынар. Аны болатты бу хакыбы серге бу тажа олордон көрдүбүт. Кини болланы бияка дааны бети сүйдүк үнөр. Кини эми аттан ремонтаны бу ухунук сайтта хаңаттан үйлөн такар болот. Муну аттан бу билген тирекелен ахан белелер экенме. Кини бола уратада ден муну аттан бу биди үнүгөс өтөдүгөр үстү хебекеленер. Онтон кол коннокторуттан өсө үс үнүгөс такар онтон эми үстү хебекени бери. Анан бала аны 3-9 үбө хетте жана ну койдо турар. Мен анын атындагы аттылар туох ден күхүнгү малина ден. Анан туох бу билген туохтан себеккелер анын ахын таңарды беренер экенме. Манаттан билен турат деп иса үндөр кеметтен ордук болот. Анан мен тумандан хаддак сабар тугуна мен топ. Бу жеке малина колборган тарганан мендер бетелгенге. Бу эми тарканан барар, ондон культурный болон анан аха бөдөң болор. Сүрдак миннигес былдырын сен көрбөппүт. Онтон албетте жүрөр болок бизде. Муну итачылар бактар бу бандык сорду эми олордон багалак. Онтон эми багалактырга багалактырга илестек бен сүйөп. Расадагытын? Расадагытын бола бу Польшадан алыппыт. Бу польский сорт. Поэма деген. Кривошапкиндер ужору тум биологтар олкурды кыстара Лена Георгиевна эме эмтех үйүнөнөн жарыктанар олордор. Кини билигин Москва коракка олорор, олда болдары сайынын келен манна дөдүтугар эмтех оту үйүнөрөр. Биги сылаксын арас ийинне олордо бут. Быйыл немножко хойтан олоттубут эмтех оттор бутун. Олигин төт бес көрүн олоттубут быйыл. Бүкүр өргүтүн курдук, быйыл гречиха, красностебельный олоттубут. Бу семетин мен согуру именно эмтех оту үннерер улахан кайсы алардын семетин аламын олордобун. Бу сака силигер наха чүйдүк үннер себеккелер бу бии уже төрдү сылбытын олордобут гречиха красностебельныйди. Бу кини кыджык көрөргүтүн курдук унаха кыгыл үннер тогу кыгыл үннөгө дир болакына за счет полезных веществ рутинельбех олиген бу саха кигите атеросклероган хәлбәхти бирге кыгыны быга жирный агагыр боламыт ол аны холестерини тагарырга тымыры бөгөр көтөргө бу сүттө ахнандылах үнәйди мит олорда бу төрдү сылын атак бигемте үнәйне олоппут тыгынча 999 сылтан хагалан олорда бут Бие бу баганалар бытыгар барытта сүрбетче көрүн эмтех оту олордон көрбөппүт. Ондон сака сиригер именно 12 көрүн эмтех оту үчөдүк үнөрө биттен баарбыппут. Кулабыры бул гирчиха. Кайдак туу?
Маны беге себердеген верхнюю часть хомябыт, халабыра бо маннык верхнюю часть, потому что самый эмтег отты верхней үйе түгер бар болыр үнеге. Хомуямыт катарабыт, он кыгын өттүгер фите чайын орамыт, жаңы херге тыгы тахарабыт. Дегер боже севеккелен олар. Беге маны примерно үстенделен ратер олап поппот, онкавы тоже бы севеккелен ирэш. Дегер улым болар ибо? Бачка ем болар, урдуге. Сирттен урдуге. Көрүйте стейді қайдағы? Көрүйте яхаз бидді үнәе сенбир уган адыер. Оны тейдеден курдук сенбир капельный поливты бит. Айылғаттан үнәе хомуймары, айылған алжытымары. Беге маннык бағынағы үнлері біт, үнәе бітін. Оны маны уже контролируемый сбор, контролируемая посадка болар. Хобра беге береметін регулируй дубыт, посадки. Оны біле хомуер береметін уже четко біле біт, бачаға хомуяқтақ біт, үнәе бітін ден. Оны айылға бұдан қырысты біт маннык қанамыд. Мен мақтылағат, онын жарттынағаны? Мен преподавателдейбін, оғылары үйретебін, студентнары. Беем болган оно таганан фарм компания оле либин разработка и регистрация лекарственных средств. Оно тарычы бо МТГ отторбо неми юритебин лабораторияга. Бо календула тон тока тухалагы. Бо календула үксүн тымны ирига көмей сайганарга себеккете туттулар. Кенники ученыйдар противораковый свойства лахтен докастан тураллар. Оно себе китим болбакка отун эмет уханалар. Противораковые свойства би именно бу сортовой агалан олор добыт. Холбара кальта ден сорт, онна золотое море ден. Олата тун бле себе ките эльбях продуктивнага, эльбях олихин букине обычный садовый календулаттан бадан атын. Бадан бле тюргенник олатар, онна продукцията на эльбях болар. Кахангыттан кинеге тахарытнан жарктан мыкыты оныттан ордук бу сүбелериңин деймин көрдүк мине. Ага. Бу бихи бастыгы кинеге битин китигинче онага салакка тахар болуппут. Бу сразу ухан кинеге тахар болуппут. 604 страницалах. Саха сирин эмтег үнэйлерин кайдар арыкка сөбүйден. Саха сиргер 600 керин эмтег ут бар. Олары бихи кайдах булабыты айылгага денди. Ол онна анаммыт бу кинеге оңур болуппут. Онтон бли жаннар нары италахаллар. Кайда үнеэйне хумия бытты, кайда катара бытты дейін. Ол онна анаан бұл отоғы дневнега дейіне тахар бұппыт. Бұл бұйыл. Манна бұй әме үс-үстен тақсы страницаға әме сихили кепсенілер. Үнеэйлері кайда хумия бытты, кайда катара бытты. Оны самай главная, де условиятығар бейі кайдах мантан эмін орын тахарар бұт. Ол туғынан сихили кепсир, әме ұрғы бөғілердіғ. Бұ түні мен авторскай рецепттардарым әмтәғі құттым. Қолы бірі білін ковидті, тұмныйы нағалбіғ. Ол онна анаммыт тұттуғы сөптіғ. Бұ рецепттары құмыяммын. Қолы бірі бұ өттігер бұ қартыс қатайлар сүрдіғ өте екені төл бұ рецепттара. Онна совет па применению. Бұ маңық сүрбет өт открытқа керер. Мутукчаны, холобара, да, бо почки сосны, хайдах тут табыты, иди условия тыгар, иди барыта кепсенелден тураш. Бу Сергей кинегете бар, тагар быта ме, земляника в Якутии иди, ме хайстпалар, бидлян жаннар, атылаханнар, кайдах умнерехтарин тугунан кинеге. Бу болан иебит тагар быта санбери тугунан, хайдах туганар тугунан, ме сүрде агамдея готту. Бу? Қаз бірді кейхе кіне талағына ұжоруттан ұтымданан келер ол күрдің ұғыл иеті биолог иделіғ бочо зынағы орджан кавалера Валерия Степановна болар. Валерия Степановна үті өкінінен? Үті өкінінен. Бұ әнче ғұроққар бұйыл тоқ бары, кукурузаны үннерер біткен, кіне сетен үннер доға қайдақ олар тоқ бәбі? Кукуруза тұм бұлыр-бұлыр қаттан дейді Мама бұтын батыған тиен кукурузда туғар, құчастығар ғыджар әті бейт. Оны туғы құтауыд, көбітәбейт, сыстығы бейт.
Оно тарчо он нюбут, сосыга он нюретивит. Оно курузы гер кейлебит, о, көсеп палан хала. Оно хана, оно варгын дуу, хаңас баргын дуу, оно же, көрдөн булсаған бе, беяғытын. Оно гэте, оно гулахан кына юнелдерете. Ото бу балар бу билим пока крылар, аны көйін тоқа атыржағы ерін кейдаққа булатықтар болуа дейд. Мені Султана таққан келеға, дүйінет Чинкалар, Чивекке. Онтон мені пачатықтар таққықтыра. Ол пачатығын болы кейі сиыр, бұғарағын дағаны, бұғарағыны бәйтінне. Оча кені сымныр. Онтон бігі оғы жамыт бұғарары кет әспет әтіпет ұламыт. Білім ол үшін іспеластен стадия тұр тұра тұтан барамыт сиыр әтіпет. Сортыры әлбәқ кукурузаға. Оны бігі оғы жамыт екі сорты көрілді. Бірі бала пачатыға арғас болар, бірі балағына коричневай үңнәк болар. Оны болағына Гавриил Семенович болатыр. Бұт олық соқ болан қалы, онын де қоппардың дейір, оны қоппардарға бөретер. Қағыты ұлан маңық тұрубачқа мұрауыр. Мантығы тестеветін де маңық түті мағазинға ұрыт тұттар көлдік. Оған кәғым бүтей оны ұланғын ол султаны маңық тәбейген. Боронка тігер, қағыттың олы боронка. Оны же қоппыс бағы түйер сапсағаққай. Ол оны ұлала бұт бейл ебітінен бағанылы ұлала бұт жерді ол пачаты көрдігер ғарады біт. Бұды кәрия жамыт. Қас бейді көкірузаға кәрия жамыт. Оны кенене пачаты көз бәк болады бір үнәй. Оны барытығар тек шейіндерім бітті, оны қоппардыр әді біт. Оны ола көнвер тебепетті пачатықтар бұт ағыстылар. Оны көрбіпі балағына білі сағаққай бұт, сорық елге сағаққайынан үшей бұт. Емік болар сорығы балағына білі коричневай қоппағы берер үнәй біткені, кукуруза біткені тоқ балан қалар, әрен балан қалар. Сағаққайдар бұстырғар, коричневайдар бар балан қалар. Оны көрім бігі өрі бағыт, үй бұғатын сордатын сордыққа қолба тұқына олақатын тұққын кәдері бітке. Оны кәлінде оғылырмы лапытырын кәне мекенлер оны көтігінлер әді. Сұлтаны дейді? Сұлтаны дейді. Бұл бала кәлін кені сайындағына баттақтақ болады. Оны олыны ол бүйгер болағына қоппас бауға келер. Қоппас бауға келер. Тоқты болыны қоппас келер. Оны олымы те бүйге ойны болады. Оның үйте оғылырғы вапши тіндік үліпап күтістіва, үйтені қоппы тұңыру нағын адалақ дейіңі бүн, бәйім бі кәлін кілден барамын. Оғылыр исследовательске тоқтыр айдыры біт. Навықтыры, тентері навықтыры айдыры біт. Ені күні бүйі үнәйелерге аңын арас жәбәні бартының ұры қатыр өт. Өтінің прешкольный участыка школы оғылыры келелер, ұрықтыр бүйтік айықтыр бөріні дәлік оғылыр. Ұрықтыр хен 300-400 кластар, хамы уақындары 500-600 клас боланнар келен үлелелер. Оны де арақыны опыты бартының отырыр өт. Оны бұл кукурузаға дағаны, қоттопыке дағаны, атын ұруға тағығар дағыны оқытың ұры бұд. Бұл бұйылғы жыл атын жылларға тәңіне айтаққа, үнәйге қайтағай? Үнәй болғана жақайын тоқтаты. Құраны білі, природа айылғаты болға дей. Енекінен сайдықта арғи тоқ. Ахақ соғыс тәқынады. Наға оны құрғылар күрдік, а біліні тоқталады. Атын білінде біреме бар. Бағар аддақ түйе қайы. Білім болу бұл Құраннан тұрылды. Бейі болуғына жоқылы бұрын мамам пері поколения мен үкіз поколения бұл олар үз поколения. Аны тұрын сен әқпін 40-400 қалағы бітер бет олуғы бұт болуғына бұлдың нар тұғынан жарықтан бұта мұрковын аркені көрілді. Үгіттігір дөкімеліш біте оқуатығар бартын, оқытығын ене бараты кенене ті күхін ұражай бағыны бұқыт, оны өрі бағыны өрін күхін ана атын культураны үйнеревінден білен арбуғынан жарықтан Төрдіс көліні үйінен әрі әрі арбус үйінен әрі әрі. Оның кей бәрден бейін қолығылынан, бейін қолығылынан, бейін үйінен қамасынан ұқтың? Атын, оның күнім, анық күнім, жәуәкін күнім бұрын бәрі үйсіз тәріптен оның толқыдан тағыр олып. Құрсының ұғыратығын ұлыртығы үйін үйіні ұлығы сүріне тоққа Оны тұп очбағын ұмыр ұқтақын, жөлік көбітін қаян. Бей болғаны жебәбеттен тұғық минеральный ордың тұтты бақыт. Тұғыры. Тұғық осынан олы беті естесіңі сірттен ұланы ғатын ден, олы аты экологический чистый продукт ғаты бұты.
Бүгін беге устар бөлөк бүт хамағаттаға үз көлуіне үнәйінен жарықтанар кірбашапкиндарға ғылжытта атыбыт, кенелдер үнәйлерін күтті білісті біт. Оны түн түмікке Сергей Георгиевич тұғу бағырын әдей. Аттан беге сақабы сәлін күлгі сайынғар үнәйіне үнәреққа сөп, сайынғы кәміне беге күміт оғын, оғындық тұғар. Оны түн борбут әрәйірдер тұқ барды үнен сөп. Қай бағары үнәйіне дәлейдік, оның аттан үнің ұларғына үнерек қытын сөпті, оның үнерінде. Түкірді күнді көрәтшілер бүгінгі бейліттен тұғара тұғалағы білбіткіп болу дейін әріне біт, анығыз кефирға көрсеққа ере.